Wangalizi watukufu wa shabakati la internet, yarihundru fursa ya dhahabu tsainu uhusu le suala lahe mwananyasi Alwali, Alwali ikao hashanshiwa ze nyakati za mwiso zinu ne Facebook FM ya ukaya haulwawa ne Capitaine Lukman, nana ye shoferi wa Capitaine Lukman, waka pvwadzima, na ina Capitaine Lukman, waka umuwa Alwali. Rihundru shabaha randzi na hunu mahakama, randzi rimbenulieni e zadjiri hindrini mwananyasi Alwali. Mwananyasi Alwali, ridjihundru hunu mahakama, urinike fursa inu, ye za uhundra hindri ho gendarmerie. Baina haho na Lukman. Ndjandwa namba ndrongo itsoka yontsi. Ndo wakati ula tsikao rika ridjuhaye ilande mfumo la ripotasi. Kama laada, ngaripveyao. Kiasi ka hena puruza nyenda iyo, lazima udje ripotasi yapve, wapvele dao. Hunu gendarmerie. Yo, escadron. Escadron. Donc, ripve pvala hata ridja rikantsi, pvapvo nde siranga rivumwao tsiparo. Tsono tsiparo, tsipve ritsende, tsende tsihundru mndru. O harumwa katikati, hakantsi pvo mlango djudjao, ngudonusa masuala, bwa video pvala hanonesa. Donc, hanambia uka we mndru wa he daula, kisamba ewa. Bon, hanifanyisa na pompe. Hani hantsi djau. Ba bese be namna inu. Hantsi hali inu, ba bese fana, ba muda mbapvi, bon. Ba muda na bitila unele uka mndru mndru hazi. Donc, hanidjusa pvala, tsirudi hanifanyila na rampa. Bon, tsi he. Donc, wadja wanambia ukaya, kanele girla ho ilo dwendelea. Tatsire kwa tsenzangu. Wewe mndru wa daula haki kweli, au tsi kwa mwanda? Ah, si, si. Bon, djatsire ngwa pvala tsenzangu. Shaona ra pvala zangu. Nderi fanya zihazi, ritimizi zihazi pvala. Nderi tulondani. Ndakura tulondani. Ngapvo wana ndura kasina pvala, wana ngomenda zao, waka tulonda. Sha pvo tulonda zao, tsi hali ridje ritolwa. Ritolwa pvala pia, le malalo yatolwa pvondze. Uraniso visitewa. Donc, mimi tsifanya ukambe si pvala, bon, wandru wendji, wakafikiri ukambe si pvala wandru waruha pvala, wala wandru waparisa na ndrongo za bese bangi hamtsudjua, waridja ngari lafulwao. Wandru walafulwao pvala hata, kapvatsi wala namba ndrongo, tsi mbusha hatwari, tsi shononde, tsi rien. Halafu wakati ula, wala wandru waredjeziwa, bon, ribaki wandru wararu wa Ntsudjini. Wala wandru wararu wa Ntsudjini wala, rone majeshi, wapviri wadja, wapvala video, wadja warikaziza. Warambia uka namwangalie. Ribwa rangalia pvala hata, rihundru. Ah, izo nakandza unambie, hulwawa ni mwanajeshi yapvo? Ndjaulwaya. Kudjakomelwa hata? Ndjakomelwa hata, ndjaulwaya. Bon, yaho warahenda pvo masihu, ndo wapvira, mambapvi, sha ritsora makiuka, mdru aparisa wafanya no, yaremwa. Donc, halafu, ndjaulwaya, le gari lo lidja yapvo, lidja lifanyisa no, ndjaremwa hata mhono, ndjakomelwa hata. Wewe humdjua Lukman? Ndjakomdjua, apvaha wakati ulu mi tsika hekeziwaye, wakati naredjei, pvanu mapuruzoni wakaya, bila kawamilu kaula Lukmani, apvaha tsekezwa yata, ya mana kushani mrambuwe, onde tenu yakaivaya. Parce que apvaha ikadja kam, hata mi, hata mi, ikadja kondrongoza hata mimi. Ikadja kondrongoza hata shabi yakondrongoza ndi akabo gari djuya, mtsudjua ye dondole. Sha ndi akabo E message wadjwandza uipvehe hindri? Bo message nadjwandza nipvehe, bo Abdallah ni viole, ha viole maesha hangu. Abdallah wa Habudu Hassan ha viole maesha hangu, parce que hesa nikaza ponyari, bo mba djunge ndawo. Donc Abdallah ende uono, e problème ulo niyo hunu, tsamba nambe yapvesha Abdallah message. Donc mimi ngami dhwamana ukaya, bon, mi ntsudjua hata, ntsudjua hata ihadisi inu, ila ndapvi ngano ndapvi. Donc Abdallah nde uono, ika ngu ntimize ponya, nte ponya rinife, hawe ika ngu libère. Sha zishanisha ukaya pvanu ngau mahututu ndrondrondro hata le pida ngalidjoka upveha. Rantse pale kwa batsa mina yonu sangwelewa. Mwana Abdallah uka Abdallah, han ponya rize mdru maesha hangu. Parce que mdrumshe hangu, nge harumwa traitement Dar es Salaam, donc ntsudjua mdrumshe hangu yeze sha ngudjo ka mwanadamu ende, nidjo kiri, yetsono djiri zidjiri. Donc, Abdallah leo kamenya maesha hangu. Donc, sha Abdallah, nimwambia ukaya, yende uone, ika ngu redjezwe ponyari, hawe ika ngu donti yeyi. Parce que ngamdru harumwa daraja ya mona, nge doni marhaba. Ya baza nungo izo, no ntsumdjua. Marhaba, marhaba, marhaba. Wangalizi watukufu wa shabakati la internet, ngaridjihundrao randzi nda hunu mahakama. Wakati unu ngaridjuwa ukaya ngapvo le suala la Aliwali, Aliwali ikao haka utuhumlwa ni Facebook FM ya ukaya pvanu rizambao Aliwali habubulwa ndrondrondro, ne capitaine Lukman, baanda ya Aliwali yasisiwa hunu mahakama, rihonana na Aliwali, Aliwali hambe zahahe, ye mze wahahe, pvahe ngwandzo yaonese ezahahe fikira ka, weyi nde mze, hauka weyi nde mwananya wahe, ye yazaya Aliwali, ikao weyi nde chef de village wa humdji wa Ntsudjini. Ye zadjiri hindri na Aliwali? Zadjiri Aliwali, shinu itrendwa sha kifudjari shakofanyiwa ni Abdallah Agwa. Ha ukaidi yokaya yangamiza Aliwali. Na zinu kazidjandisa Aliwali yeye. Zinandisa na mimi mbaba hahe, ho chef, ho dhwamana nilo nuo, hokaya nge kinyume na mi, djoko ngena wandru wendji walo kinyume nao. Sha ze ndrongoo zinu hopvira, zinu ndrongoo za ndrabo, hokaya ona zishoke mwanangu holwa, hazambo ke mwanangu holwa, si hunu mahakama, djili ndje ntsahe papier, nende naone mwana hangu nimrenge nembe ho lapitali. Dja hunu wana mahakama wanambia ka heyo gendarmerie. Tsi heyo gendarmerie ngamandzo Lukmani, ili ndjuwe sha tsonga yowe mwana hangu, sha tsondo kaho digo nutsude mwana hangu, wafiso namba, dja nambia bo ka Abdallah ngwandzo nangamize bo mbaba, zidi zo ndrongoo na parisa pia. Mi nihunga mdjuzo ye wandru waona ze ndrongoo zinu ka, leo inu idjiri namna inu maudu ye Komori ngadjo tulwa nkodo hasibabu Abdallah Agwa. Parce que ngena problème swafi. Na wa Abdallah kadhwamana zo fanyao. Ba ngwandzo angamiza Aliwali. Kadhwamana bo Abdallah. Ngodjo hala hangu, ngamdjo hala haho. Ba ikadhwamana. Mi Mtsudjini hama ndawe, mi ngodjo hali hangu. Mimi ngami dhwamana izo djo ufanya. Ka izo ufanya Aliwali. Kadhwamana, ba mi dhwamana izo ndjo ufanya pvangu. Kanga izo ndrongoo zinu mbaba ho hazifanya. Mbaba ho hanifanyazo. Athumana Hamadi. Ye mwananya mbaba ho handru dani fanyazo tsena, haniuwa. Ha? Bishe nge polisi uka harenge mwana hali, harenge daba halifiri, tsendo zamba, kidhwamana, tsi ulwaya, mfere ngizo no mahakama. Donc, si, mimi ngamdjo shitaki. Ze, hasibabu ndele suala wala mbaba Abdallah. Hauka ministre public ngedjo fanya hazi, ha? Hezo ndrongoo wazamba. Izo ngizo ajali mwe mwana hangu. Mahakama ketsina, kedja funge mwana hangu, ye ufungwe mwana hangu ndawe. Wende wandzo wangamize mwana hangu, hauka izo mbaba ho hanifanyazo mdjini Ntsudjini. Hauka wanipvwane nde nalapve Muhammad Ahmada Mbore hane Darusa Mwinyi, warudi wakaho ngara Muhammad Ahmada ne Darusa Mwinyi. Wasaboto mdji wa Ntsudjini. Wono, ngapvo nge zinu zo nakandza nuhambe bo Abdallah, kadhwamana bo Abdallah, kadhwamana. Zinu ndrongoo zidjo hundra Aliwali ngawe dhwamana hata ntswa kiyama. Ba mi pvangu ngamdjo kadhwamana, hini ndrongoo zidjo huhundra wewe. Parce que hudja ngawe yapvo ngo rumiyo mdji wa Ntsudjini, wandzo mdji wa Ntsudjini undja harumwa problème ya mdji na mdji. Werenge wadjira hantsi daula ya ndrabo ya haho. Daula itsona hata sharia, itsona hata statut. Ha? Leo hurumie Mwinyi Baraka, Mwinyi Baraka mwangamize siasa yaho harumwa mdji wa Ntsudjini. Apva ngwandzo ka uhangamize mashababi ya Ntsudjini. Ha? Halafu ngodjuwe mndru wasihana na leo leo. Usihana na Ahmada Sabu Abdallah Agwa. Upviro mhononi hangu nde mana wawaswili yapvo leo. Sha on verra ça. On verra ça, ngamutoso ze ufanya bo Abdallah. On verra.